Wo sünd de Knööp? Nee, de hebbt nu woll plattdüütsche Spraakerkennung in düssen Fohrstohl. Plattdüütsche Spraakerkennung? Dat geiht nich. Wat för'n Platt? De snackt doch in jede Dörp ganz anners. Ja. In Bremen verstaht se doch all de Ollenborgers nich. Even. Segg dat bitte noch mal. Even. Segg dat bitte noch mal. 11. Keen kümmt op so wat? Villicht versteiht se Hamborgisch. Even. Even. Versöök Oostfreesch. Meenst dat? 11. Dat klingt veel to nöchtern för Oostfreesch. Segg dat bitte noch mal. Ik versöök Flensborg. 11. 11. 11, so snackt se besapen in de Wilstermasch. Maak doch beter, du Klookschieter. Snackt bitte kloor un langsam. Klookschieter. Klingt wedder platt. 11. Ji hebbt keen Etage utsöcht. Hebbt wi woll, 11. Wenn ji keen Etage utsöken wüllt un ji ut den Fohrstohl rut wüllt, seggt man: Maak de Dören open, bitte. Bitte? Bitte? Klei mi an'n Moors.